ʻI he ako ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito ai ʻa e anga ʻa hono mahinoʻi ʻo e ngaahi talanoa makatuʻunga ʻe fitu ko ē ʻo e ngaahi kosipeli, faaʻi kosipeli, mei he sio ʻa e muʻaki siasi ko ē ʻo e Fuakava. ʻA ia, kapau te tau fakakaukau ko e ngaahi siasi ko ē ʻo e Fuakava Foʻou naʻe fokotuʻu ʻi he malanga ʻa e ʻaposetolo ko Paula, naʻe ʻalu ʻa Paula mo e kosipeli ko ē ʻoku tau lau ai ʻi he 1 Kolinitō vahe 15 veesi 3 mo e 4, pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu, pea naʻe telio ia, fakatoetuʻu ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu. Ko e kosipeli ia naʻe ʻalu mo Paula, pea mo e kau ʻaposetolo ko ē naʻa nau fononga ʻo ʻave lotu, fokotuʻu e ngaahi siasi ko ē ʻi he kuonga ʻo e Fuakava Foʻou. Sai, naʻe anga fēfē leva e mahino kiate kinautolu ʻa e ngaahi tefitoʻi talanoa ʻe fitu ko eni, ko e ngaahi talanoa makatuʻunga ia ʻoku fatu ai e faaʻi kosipeli. Manatu ko ʻetau fokotuʻu foki ʻoku fai he kalasi ko eni, ko e kosipeli kotoa pē ʻa Mātiu, Maʻake, Luke mo Sione, ʻoku fatu ʻo makatuʻunga he fituʻi talanoa makatuʻunga ko eni, ko e talanoa hono papitaiso ʻo Sīsū, ko e talanoa hono veteange ʻe Sīsū kitautolu mei he haʻisia ʻa tēvolo, ko e talanoa e pekia ʻa Sīsū, talanoa e toetuʻu ʻa Sīsū, talanoa e hāhā holo ʻa Sīsū, talanoa hono pau ke malanga ʻaki ʻa Sīsū ki he ngaahi puleʻanga, mo e talanoa ʻa e hāʻele hake mo e toe foki mai ʻa Sīsū. ʻE anga fēfē e mahinoʻi ʻo e talanoa ʻe fitu ko ia ʻi he ngaahi siasi ko ē ʻo e Fuakava Foʻou, koeʻuhi ne nau ʻuluaki maʻu ʻe kinautolu ia ʻa e kosipeli ko ē naʻe malanga ʻaki ʻe Paula, pea toki ʻoatu ʻa e talanoa ʻo e ngaahi kosipeli. Sai, ko e talanoa ko ē papitaiso ʻo Sīsū, pea te tau kamata pē talanoa ʻuluaki. Talanoa ko ē papitaiso ʻo Sīsū. Mahino kiate kitautolu mei he ngaahi tohi ʻa Paula, ʻoku ʻikai ke ne lave ʻana ia ki he papitaiso ko ē ʻa Sione. Ka ʻi he tohi Ngāue, ʻoku tuʻo ua hono ngāueʻaki ʻe Paula ʻa ʻene lave ki he papitaiso ʻa Sione, ʻene fekauʻaki mo e hoko mai ʻa Sīsū. ʻI he Ngāue vahe 13, veesi 24 mo e 25, ʻa ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula heʻene malanga ko ē naʻe fai, fai lotu ʻi ʻEnitioke ko ē ʻi Pisitia, ʻo ne lea ai pea ne pehē ai, ko e papitaiso ko ē naʻe haʻu mo Sione, ko e papitaiso fakatomala ʻe fakamolemole angahala. Ka naʻe ʻuhinga ʻene papitaiso, koeʻuhi ke ne fakahinohino ʻoku ʻikai ko ia ʻa e Mīsaia, ka ko e tokotaha ko ē ʻoku hoko mai mo ia, hoko mai hili ia, ko e Mīsaia. ʻA ia, ko e fakakaukau ʻa Paula, ko e sio ʻa Paula papitaiso ʻa Sione, ko e papitaiso ʻa Sione, ko e kamataʻanga ia. Ko e ngataʻanga ia ʻo e ngaahi papitaiso ko ē Fuakava Motuʻa, ngaahi talanoa ko ē ʻo e fai papitaiso ke liliu moʻui ʻaki e fufulu e vai ʻi tuʻa. Ngaahi meʻa faka-Siu foki, ʻo ʻoua fakamaʻa faka-Siu naʻe fai pē ʻi tuʻasino. Ngata ia ai, fakaʻilongaʻi ʻe Sione ʻa e kamataʻanga foʻou heʻene papitaiso, ko e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa tatau pē, ʻoku ne fai ʻi he Ngāue vahe 19 veesi 4, ne aʻu ki ʻEfesō, ʻi he toko 12 ko ē naʻa nau ʻi ai, naʻa nau papitaiso pē ʻia Sione. Talaange leva ʻe Paula kiate kinautolu, ʻio, ko e papitaiso ʻa Sione, ko e papitaiso fakatomala pē ia, ʻo ne fakahā ke nau tui kiate ia ʻoku hoko mai hili ia, ʻa ia ko Sīsū ia. Pea ne lea pehē naʻe papitaiso ki he kakai ko eni ʻi ʻEfesō, toko 12 ko eni, mahalo ko e toko 12 ē, naʻe kamata ai e siasi ko ē ʻi ʻEfesō, kamata ai e siasi ko ia. ʻA ia, ko e mahino ko ē ki he ngaahi siasi ko ē naʻe ʻalu ʻa Paula ʻo ngāue ki ai ʻa e papitaiso ʻo Sīsū, ko e fakaʻilongaʻi. Naʻe hoko mai ʻa Sione ʻo papitaiso, koeʻuhi ke fakaʻilongaʻi ai ko e haʻu, ko Sīsū e tokotaha ʻoku hoko mai ʻia Sione. ʻA ia ko Sione, ko e fakamelomelo pē ia ʻo e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Mahino ʻaupito ia mei he talanoa ko ia. Ka ko hono ua, ʻoku mahino ʻaupito he toenga ʻo e Fuakava Foʻou ia, ko e papitaiso ko ē ʻa Sione, ko e papitaiso ko ē ʻa Sīsū he papitaiso ʻa Sione, manatu naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. Ka naʻe ʻuhinga hono papitaiso ai, ʻi he papitaiso ʻa Sione, koeʻuhi ke lave kiate ia ʻetau ngaahi angahala, ke fakamoʻoni ʻa e meʻa ʻoku lau ko ē ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 5 veesi 21, ke hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa ia naʻe ʻikai haʻane angahala, ʻa ia ko Sīsū ia, ke ne hoko ko e koto angahala maʻatautolu, koeʻuhi ke tau maʻu ʻiate ia ʻa e māʻoniʻoni mei he ʻOtua. ʻA ia, ʻikai ke angahala ia ʻa Sīsū ke papitaiso ke fakamaʻa. Ka ʻi heʻene papitaiso, papitaiso ko ē ʻa Sione, naʻe lave kiate ia e angahala kotoa pē naʻe fufulu mei he kakai naʻa nau papitaiso ʻia Sione, lave ʻetau ngaahi angahala kiate ia. ʻA ia ko ē naʻe ʻikai te ne ʻilo ha angahala, koeʻuhi ke tupu ʻi heʻene pekia ʻaʻana maʻa ʻetau ngaahi angahala ke tau maʻu ai ʻiate ia ʻa e māʻoniʻoni fakaʻotua. Hono tolu, papitaiso ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sione. Naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū ke papitaiso ai koeʻuhi ke fakanofo ai ia ko hotau taulaʻeiki lahi. Talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 5, veesi 5 mo e 6, ko e pehē ko ē folofola ko ē naʻe fai ko ē, ko hoku ʻAlo koe, ʻaho ni kuo u fakatupu koe, ʻi Saame 2 veesi 6, ko e folofola fakanofo ia ʻo e tuʻi ʻIsileli kotoa pē, ʻoku fakaongo mai ia kia Sīsū ʻi hono papitaiso. Ka ko e folofola ko ia, ko e folofola fakanofo ʻo e tuʻi, ko e fakanofo ai ia ʻo Sīsū ko e taulaʻeiki. Mo meʻa ko e fatongia mamafa e taulaʻeiki lahi ʻi he taʻu kotoa pē, ko ia ʻoku hū ki he ʻao ʻo e ʻOtua, mo e lami, feilaulau angahala ia ʻa ʻIsileli. Ko ia ke ne fai e feilaulau ko ē, ko e feilaulau fakalelei ʻi he ʻaho fakalelei. Sīsū, hono papitaiso, fakanofo ai ia ʻi he leʻo naʻe hoko mei he langi, ko hoku ʻAlo koe. Fakanofo ai ko e taulaʻeiki lahi faka-Melekisēteki. ʻA ia ko e taulaʻeiki lahi faka-Melekisēteki, ko e taulaʻeiki taʻengata ia. Taulaʻeiki faka-ʻĒlone, naʻe ngata pē ia koeʻuhi mate ʻa e kau taulaʻeiki ko ia, fakangata pē nautolu ʻe he mate. Taulaʻeiki faka-Melekisēteki, taulaʻeiki taʻengata ia, he ʻoku hā pē ia Sēnesi vahe 14, toe hā he Saame 110 veesi 4 ʻo hā ai, kuo fakanofo koe ko e taulaʻeiki faka-Melekisēteki ʻo lauikuonga. ʻA ia ʻoku mahino, ko Sīsū e taulaʻeiki ko ia, pea ko hono fakanofo ki he taulaʻeiki ko ia, ke ne fai ʻa e feilaulau fakalelei ʻatautolu mo e ʻOtua, naʻe fai ai hono papitaiso. Ko hono fā, papitaiso ko Sīsū ʻia Sione, naʻe lava ai. Koeʻuhi, ko e ʻai ke lave kiate hotau ngaahi angahala, naʻe ʻahiʻahiʻi ai ia ʻi hotau ngaahi ʻahiʻahiʻanga. Ko hono ʻuhinga kāinga ʻoku lava ai ke ke kole kia Sīsū ke tokoni koe, taimi kotoa pē ʻoku ke faingataʻaʻia ai. Lava pē ke ke kole ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne tokoni mai kiate kitautolu. Talanoa ki ai Hepelū vahe 4, veesi 14, koeʻuhi ʻoku tau maʻu ha taulaʻeiki lahi fungani, kuo ne hao atu he ngaahi langi, ʻa Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, tau puke maʻu ʻetau tui, tau puke maʻu ʻetau fakamoʻoni, he ʻoku ʻikai ke tau maʻu heni ha taulaʻeiki, ʻa ia ʻoku ʻikai lava ke taʻemalavea hotau ngaahi vaevaeʻanga. ʻOku tau maʻu ha taulaʻeiki naʻe ʻosi ʻahiʻahiʻi ʻi he tapa kotoa pē hotau ngaahi vaevaeʻanga hangē ko kitautolu. Ka ʻikai haʻane angahala. Ko ia ai, veesi 16, ʻunu loto mālohi ki he taloni ʻo e kelesi, ke tau maʻu meesi mo e kelesi, taimi ʻo ʻetau vaivai. ʻA ia, ko e ngaahi ʻuhinga lalahi ʻe fā, ʻe mahuʻinga ia ko e fakaʻuhingaʻi ʻo e papitaiso ʻa Sīsū, e foʻi talanoa ko e papitaiso ʻo Sīsū ʻia Sione, ʻi he ngaahi, ʻi he muʻaki siasi ko ē ʻo e Fuakava Foʻou ʻoku tau maʻu mei he ngaahi talanoa ʻa e ngaahi ʻipiseli. Ko e ʻuluaki, ko e fakaʻilongaʻi ai ko Sīsū e tokotaha ʻoku haʻu, ʻa ē ʻoku taau ke tau tui ki ai. ʻUhinga e papitaiso ʻa Sione. Ko hono ua, hoko ai ʻa Sīsū ko ē naʻe ʻikai haʻane angahala ko e koto angahala, koeʻuhi ke tau maʻu ʻi heʻene pekia ʻa e koto māʻoniʻoni fakaʻotua. ʻAve ʻetau angahala kiate ia, ʻomi ʻene māʻoniʻoni fakaʻotua maʻatautolu ʻi heʻetau tui kiate ia. Ko hono tolu, naʻe fakanofo ʻa Sīsū ko hotau taulaʻeiki lahi ʻaki ʻa e leʻo naʻe ongo mei he langi, ko hoku ʻAlo koe, fakatatau ki he fakamatala ʻa Hepelū vahe 5, veesi 5 mo e 6, koeʻuhi ke ne fai ʻetau feilaulau fakalelei mo e ʻOtua ʻi he potu toputapu ʻaki hono taʻataʻa, ke lava ai ke tau hū ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko hono fā leva, koeʻuhi ke lave kiate ia hotau ngaahi ʻahiʻahiʻanga, kae lava ke tau kole kiate ia ke ne tokoni kitautolu he taimi ʻo ʻetau vaivai. ʻA ia, ko e fē pē ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu ai, ko e hā e ngaahi founga ʻa e anga hono mahinoʻi ʻe he muʻaki siasi ʻo e Fuakava Foʻou ʻa e papitaiso ʻa Sione, heʻene fekauʻaki mo e ngāue fakafaifekau ʻa Sīsū. Sai, ko e talanoa ʻuluaki, talanoa hono ua, ko hono fakatauʻatāina kitautolu ʻe Sīsū mei he angahala. Manatuʻi ko e talanoa makatuʻunga hono ua, e talanoa makatuʻunga hono ʻuluaki e papitaiso ʻa Sīsū ʻia Sione. Talanoa makatuʻunga hono ua, ko e hāʻele ʻa Sīsū ʻi māmani ʻo fai e ngaahi ngāue lelei ke fakamoʻui kitautolu mei he ngaahi haʻi kotoa pē ʻa Sētane, ne veteange kitautolu mei ai. Sai, anga fēfē mahino ʻa e fakamoʻui kitautolu ʻe Sīsū mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane ʻi he talanoa ko ē ʻa e muʻaki siasi? Meʻa ʻoku tau ʻilo mei he ngaahi ʻipiseli, ko e mahino ē naʻe ʻave ki he ngaahi muʻaki siasi. Ko e ʻuluaki, ko e taimi ko ē ʻoku teʻeki ke tau tui ai ki he ʻEiki, ʻoku haʻi kitautolu ʻi he puleʻanga ʻo e fakapoʻuli. ʻA ia ko e laumālie ko ē ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ʻoku ui ʻe Paula ko e puleʻanga ʻo e ʻatā, ko e ʻoku tau pōpula ai ki he laumālie ʻo e puleʻanga ʻo e ʻatā, pea ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ʻa e laumālie ʻo e talangataʻa, ʻa e laumālie ʻoku ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau fou he ngaahi ʻalunga e maama ko eni ʻo muimui ki hono ngaahi holi fakaekakano, pea mo e ngaahi fakakaukau fakaemaama ko eni, ʻa ia tau nofo ai ko e fānau e hoha. ʻA ia, ko e tūkunga ko ē ʻetau moʻui he taʻetui, ʻoku tau pōpula kia Sētane. Tau nofo he pule ʻa poʻuli. Ko e tuʻunga ia ʻo kitautolu mo e kau taʻetui kotoa pē. Kakai kotoa pē ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he folofola, ko e tuʻunga ʻoku nau ngāue ʻiate kinautolu ʻa e laumālie ko ē ʻo e tēvolo, ʻoku ui ʻe Paula ʻi ʻEfesō vahe 2 veesi 2, laumālie ʻo e talangataʻa. Ko hono ua, ʻoku haʻi kitautolu ʻe Sētane he taimi ʻoku tau taʻetui ai. Ko e taimi ʻoku tau hoko ai ʻo tui, ʻoku tau fepaki leva ʻi he tau ʻa laumālie ko ē ʻoku tau fepaki ai mo Sētane. ʻOku tau ki ai ʻa Paula ʻi he ʻEfesō vahe 6, ko e tau fekuki ko eni pea mo e kakano mo e toto, ka ko e ngaahi tuʻunga mo e mafai mo e ivi mo e mālohi ʻo e puleʻanga ʻo e poʻuli. ʻA ia ko e ngaahi kongakau laumālie ʻa e kovi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Ko e feinga tau ʻoku tau kau mo ia. Sio, veteange kitautolu he taimi ʻoku tau tui, ka ʻoku tau hoko leva kitautolu ia ko e kakai ʻohofi ʻe Sētane. Pea ʻoku tau maʻu leva ʻoku tau fiemaʻu ʻa e mahafu kotoa, ke tau ʻai e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua. ʻA e noʻo, ko e fai moʻoni, kofutau, ko e fakamoʻui, tatatau, ko e kofutau, ko e māʻoniʻoni, tatatau, ko e fakamoʻui, ʻa e pā, ko e tui, ʻa e heletā ʻa e Laumālie, ko e folofola. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke tau toʻo ʻa e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, pea hili ʻetau toʻo e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, pea tau lotu, ko ʻetau feinga tau, ʻa ia ko hono ua ia. Ko hono tolu, ʻa ia ko e kiʻi konga eni naʻa ku fakaʻosi atu ki ai, ko e anga ko ē ʻetau feinga tau mo e tēvolo, ko ʻetau lotu. Ko e meʻa ʻoku fakaʻosi ʻoku lau ki ai ʻa Paula, ʻEfesō vahe 6 veesi 18. Pehē mai ʻe Paula, ʻEfesō vahe 6 veesi 18. Ko e ʻosi ko ē ʻetau ʻai e fuʻu teunga tau ko ē, e teunga kotoa ʻa e ʻOtua, pea tau lotu leva, ko e anga ʻetau feinga tau. ʻA ia, ko e anga ia e mahino ki he muʻaki siasi faka-Kalisitiane, e siasi ʻo e Fuakava Foʻou, ʻa e hanga ʻe Sīsū heʻene ngāue fakafaifekau ʻene fai ʻi māmani ʻo veteange kitautolu mei he haʻi ʻa Sētane. He ʻoku haʻi e tokotaha taʻetui, ʻoku fanauʻi pē kitautolu he puleʻanga ʻo e poʻuli. Puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo e maama ko eni, tau pōpula kotoa pē ki he laumālie ʻo e talangataʻa. Ko ia ʻoku ne hanga fakapōpulaʻi kitautolu he tuʻunga ʻoku tau fanauʻi ai kitautolu. Ko e taimi ko hono ua, tau hoko ko e kau tui, pea tau kau leva he feinga tau mo e fuʻu mafai mālohi ko eni, pau ke tau ʻai e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua. Pea ko hono tolu leva, ko e anga ʻetau feinga tau mo e fuʻu kongakau ko eni ko e lotu. Koeʻuhi he ko e lotu, ko e founga ia ʻoku tau tukuange ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke hoko atu ʻe ia ʻetau feinga tau. Meʻa ko ē naʻa ne fai ko ē heʻene kei ʻi māmani, ʻene feinga tau ko ē naʻe fai ko ē heʻene fononga holo ʻi Kāleli mo Nāsaleti mo aʻu ki Selusalema. Ne toe hoko atu ʻe ia kitautolu, koeʻuhi ke tau kole ki ai, ke ne fai mo, ke ne tokoni kitautolu he feinga tau ʻoku tau fai. ʻA ia, ko e ngaahi founga ia ʻe tolu naʻe mahino ʻaki ki he muʻaki siasi, ʻa e talanoa makatuʻunga hono ua, ʻa e talanoa ʻo e ngāue fakafaifekau ʻa Sīsū ke ne veteange kitautolu he pōpula ki he angahala. Talanoa hono tolu leva, talanoa e pekia, pea mo hono telio ʻo Sīsū. Talanoa makatuʻunga hono tolu, ʻa ia ko e papitaiso ʻa Sione, talanoa ʻene veteange kitautolu mei he pōpula kia Sētane, talanoa ʻo ʻene pekia mo hono telio. ʻA ia, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi, ko e anga eni ʻa e ʻuhinga ki he muʻaki siasi, ʻa e talanoa e pekia ʻa Sīsū. Ko e pekia ʻa Sīsū ʻuluaki, ʻoku ne hanga ai ʻo fakaʻauha ʻa e mafai kotoa pē ʻo e tēvolo, ʻa ē te ne lava ke tukuakikovia ʻaki kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko ia naʻe ʻi ai e fuʻu tohi moʻua, Kolose vahe 2 veesi 14, naʻe ʻi ai e fuʻu tohi moʻua ʻa e anga tokotaha kotoa pē, tohi ʻetau ngaahi angahala, fakamoʻua kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ko e tohi ko ē naʻe maʻu ʻe Sētane, tukuakikovia ʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua. Ka ʻi he pekia ʻa Sīsū, talamai ʻe Kolose vahe 2 veesi 14, faʻao ʻe Sīsū e fuʻu tohi moʻua ko ē, tuki faʻo ki he kolosi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻa Sētane, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻatau ia ʻa Sētane ke ne ngāueʻaki kiate kitautolu, ke ne hanga tukuakikovia kitautolu ko eni kuo tau maʻu e fakamolemole angahala ʻi he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo pekia ʻa Sīsū ia maʻatautolu. ʻIo. Hanga ʻe Sīsū ʻene pekia ʻo fakavaivaiʻi moʻoni hotau fili, he ʻoku ʻikai toe ʻi ai haʻane meʻangāue ke tāmateʻi. Ko ʻene meʻangāue naʻe maʻu, ko ʻene hanga fakamoʻuaʻi kitautolu, tala hotau tukuakikovia kitautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko hono ua, ko hono telio ko ē ʻo Sīsū, hanga ʻe Paula ʻo talamai kiate kitautolu, ʻoku tau fakatātā ʻaki ia ʻi he papitaiso vai lahi. hono fakameleukuʻi e tokotaha, koeʻuhi ʻi he papitaiso ki heʻene pekia, ʻoku tau fakatātā ʻaki hono ʻai ke mate hotau tangata motuʻa. Loma vahe 6 ia, pea ko e veesi 4. Tau ʻai ai ke mate. ʻA ia ʻoku kaungā telio kitautolu mo ia he papitaiso ki heʻene pekia, koeʻuhi hangē naʻe fakatoetuʻu ʻa Kalaisi ke langilangiʻia ai ʻa e Tamai, pehē foki mo kitautolu, pea fakatoetuʻu mo kitautolu ke tau fai ʻa e ngāue. ʻA ia, ko e papitaiso, ko e papitaiso ʻoku tau fakatātā e telio ko ē ʻo Sīsū, kaungā telio ai hotau tangata motuʻa. Koeʻuhi, ka lava ke tau tuʻu hake, pea mo hoko ko ha tangata foʻou moʻui foʻou. Hono tolu, kuo hoko ʻa Sīsū ʻi heʻene pekia ko e meʻa fakatupu hōifua ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Sai, ko e foʻi lea mahuʻinga ʻaupito, e meʻa fakatupu hōifua, ko hono ʻuhinga, he ʻoku houhau mai e ʻOtua kiate kitautolu ʻetau ngaahi angahala. Talamai ʻe Paula ʻi ʻEfesō vahe 2, tautolu ko e fānau ʻo e houhau. Talu hono fanauʻi kitautolu, mo ʻetau nofo ko e fānau ʻo e houhau. Ko e meʻa leva ʻoku hoko ʻi he pekia ʻa Sīsū, hanga ʻe Sīsū ia ʻo ʻofeʻi e fuʻu houhau ʻa e ʻOtua kiate ia. Sio? Ko e meʻa fakatupu hōifua mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Fakatupu ʻe heʻene ʻofeʻi ko ē e fuʻu houhau ʻa e ʻOtua kiate ia, ha hōifua ke toka mai e hōifua ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Sio? Hoko ʻa Sīsū ko e meʻa fakatupu hōifuaʻanga ia ke tau moʻui. Meʻa hono tolu, ʻuhinga hono tolu. Meʻa hono fā, hoko leva ʻa Sīsū ʻi heʻene pekia ke ne fakahā ʻa e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻi heʻene fakatonuhiaʻi e kau angahala. Manatuʻi ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he faitotonu, fakamaau totonu ʻa e ʻOtua ke tautea e angahala. Fakamaau totonu ʻa e ʻOtua ko e angahala tonu ke tautea ki heli. Ka ʻoku fēfē ʻene lava ke fakatonuhia kitautolu ʻia Kalaisi? Koeʻuhi, he kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo totongi hotau moʻua ʻetau halaia. Ko e halaia ke tautea, pea naʻe tautea hotau halaia ʻia Kalaisi. Ko hotau halaia ē naʻe pekia ai ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi, naʻe ʻoku hanga ʻe he ʻOtua pē tuʻutuʻuni mai kiate au ko e halaia kuo u tonuhia. ʻOku faitotonu, ʻoku hā ai ʻa e faitotonu, ʻa e fai māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, he ʻoku ne māʻoniʻoni ʻi heʻene foʻi tuʻutuʻuni ko ia. Koeʻuhi he kuo ne ʻosi hanga ʻo totongi hoku moʻua ʻi he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga e lau ʻa Paula ko ē Loma ʻuluaki veesi 16 mo e 17, ʻoku hā ʻi he kosipeli ha māʻoniʻoni mei he ʻOtua. Māʻoniʻoni mei he ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku māʻoniʻoni e ʻOtua ʻi heʻene fai hoku fakatonuhia. Koeʻuhi he kuo ne toʻo ʻeku hia, kuo ne fai ʻe ia e fakamaau totonu ko ē ʻo ʻene fakamaau ʻi heʻeku hia, ne fai fakamaau totonu ko ia ʻa Kalaisi. Ko hono nima, pekia ʻa Kalaisi ʻoku ne fakaava ai ha hala foʻou mo moʻui, ʻi he fuʻu puipui ko hono sino, ke tau fou ai ki he potu toputapu ʻi langi. Manatuʻi, ʻa e mahaeua e fuʻu tatau, ko e tatau ko e fuʻu puipui ia ko ē naʻa ne vaheʻi ʻaki ʻa e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he temipale mo e feituʻu ʻoku ngata ai e taulaʻeiki mo e kakai kotoa. Ne tuʻo taha pē taʻu ʻe ngofua ke hū ha taha ki he loto tatau ko ia he ʻaho fakalelei, ko e taulaʻeiki lahi pē naʻe hū mo ʻene feilaulau. ʻA ia ko ʻene pekia ʻa Sīsū, mahaeua e fuʻu tatau. ʻA ia, talamai leva ʻe Hepelū kiate kitautolu, hanga ʻe Kalaisi ʻo tofa ʻaki hono sino ha hala foʻou ke tau hū mo moʻui, ke tau hū ai ki he potu toputapu ʻo e langi. ʻA ia ʻoku ʻikai fiemaʻu ke tau toe hū ki ha potu toputapu ha temipale ni, ʻikai toe langa ha temipale ʻi heni. Ko e temipale ʻa Sīsū Kalaisi, ko e temipale ia ʻoku ʻuhinga ki ai e temipale, talanoa ki ai ʻIsikeli vahe 40 ki he 48, talanoa ki ai Hakeai vahe 2, veesi 7 ki he 9, ko e temipale ia langilangi ange he temipale naʻe langa ko ē ʻe Solomone. ʻA eni ʻoku ne langa ʻiate kitautolu ko hono siasi, Kalaisi, ko e maka naʻe fakataleʻi, kuo hoko ia ko e maka tuliki tauʻolunga ʻo e temipale, ko e langa kitautolu ko e ʻafioʻanga hono Laumālie Māʻoniʻoni. Mou sio ki ai, tau hoko ko e temipale ʻo e ʻOtua, koeʻuhi he ʻoku nofo e ʻOtua ʻo lau ko hono potu toputapu kitautolu ʻi māmani. Pea ka tau ka pekia, tau hū he hala foʻou mo moʻui kuo tofa ʻe Kalaisi ki he potu toputapu ʻo e langi. Manatu foki ko e potu toputapu ʻo e langi naʻe sio ki ai ʻa Mōsese ko ē ʻi he ʻaho 40 mo e pō 40 ʻene nofo he moʻunga. Manatu, naʻe feʻosi ʻene mamata ki he potu toputapu moʻoni ko ē he langi, pea fekau leva ke hifo ʻo ne langa ha tatau ʻo e tēniti moʻonia ko ē naʻe sio ki ai he moʻunga. ʻA ia ko e tāpanekale ʻa ia naʻe hoko ko e temipale, ko hono ʻunaunau ē naʻe hoko ko e temipale, ko e tatau pē ia ʻo e temipale moʻonia ko ē he langi. ʻA ia ko e temipale moʻonia he langi naʻe hū ai ʻa Kalaisi ʻene feilaulau maʻatautolu. Pea te tau hū mo kitautolu ki ai. ʻA tau ka pekia, ko e meʻa ke hono ʻave kitautolu ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi kuo ne tofa hala foʻou pea mo moʻui. ʻA ia, ko e ngaahi founga ia ʻe nima naʻe mahinoʻi ʻaki ʻa e talanoa makatuʻunga ko ē ʻo e ngaahi faaʻi kosipeli, talanoa e pekia ʻa Sīsū ʻi he muʻaki siasi ko ē ʻo e Fuakava Foʻou. Pekia ʻa Kalaisi, ʻauha ai ʻa e fuʻu ivi ko Sētane ke ne hanga ʻo tukuakiʻi kitautolu he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e toʻo hotau tohi moʻua tukifaʻo. Ko hono ua, ko e telio ko Sīsū, ʻo fakatātā ʻaki he papitaiso, tanu ai hotau tangata motuʻa, koeʻuhi ka lava ke tau fakatoetuʻu kitautolu ki ha moʻui foʻou. Ko hono tolu, hoko ʻa Sīsū ʻene pekia ko e meʻa fakatupu hōifuaʻanga ia kiate kitautolu ʻo e ʻOtua, koeʻuhi kuo ofeʻi e houhau ʻo e ʻOtua kia Kalaisi, ke tō ki ai hono houhau, kae tokamaha hōifua kiate kitautolu. Ko hono fā, hoko ʻa Sīsū, ʻoku fai māʻoniʻoni e ʻOtua heʻene fakatonuhiaʻi kitautolu, koeʻuhi kuo hoko ʻa Sīsū ko e fakamaau totonu ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi angahala. Fakamaau totonu ko ē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu naʻe pau ke pekia, ē? ʻA e lao pe ko au. Kae toʻo ʻe Sīsū ʻeku hia ʻo mate pē maʻaku. ʻUhinga ia ki ai. Naʻe pau ke pekia he tuʻutuʻuni he lao tāmateʻi e angahala. Kae toʻo ʻe Sīsū ʻeku hia, mate. Fakakakato e fiemaʻu ʻa e lao, pea fakamoʻui au. Pea tonuhia e ʻOtua, māʻoniʻoni e ʻOtua heʻene tuʻutuʻuni, fakahaofi au. Meʻa hono ʻosi, fakaʻosi leva. ʻA ia, pekia ʻa Sīsū, ne tofa ai ha hala foʻou mo moʻui, tau fou ai ki he potu tapu ʻo e langi. ʻA ia, ko e ngaahi founga ia ʻe nima, ʻa e anga hono mahinoʻi ʻo e talanoa makatuʻunga ko e pekia ʻa Sīsū, ko e taha e ngaahi talanoa makatuʻunga ʻe fitu, fatu ai e faaʻi kosipeli. Talanoa makatuʻunga hono fā ko e toetuʻu ʻa Sīsū. Ne anga fēfē e mahinoʻi he muʻaki siasi ko e Fuakava Foʻou, heʻene hā mei he ngaahi ʻipiseli, ʻenau mahinoʻi ʻa e talanoa makatuʻunga ko ē ʻo e faaʻi kosipeli, talanoa e toetuʻu ʻa Sīsū. Ko e ngaahi ʻuhinga ʻe nima ko eni. Ko e ʻuluaki, ko e ivi ia, ko e mafai ko ē ne fakatoetuʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e fuʻu ivi ia ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ʻoku tau tui. ʻUluaki ʻEfesō 1 veesi 19, so ko e fuʻu ivi taʻefakangatangata ia ʻa e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu, fuʻu ivi ko ē ʻoku tau tui, he ʻoku ne liukava ʻetau, ne hiki foki mo kitautolu mei he mate he angahala ki he moʻui, ne hiki kitautolu mei he nofo he poʻuli ko ē ʻo Sētane ki he maama fakaofo ʻa hotau ʻOtua. Ko e fuʻu ivi tatau ko ē naʻe fakatoetuʻu ai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ngāue ʻi hono fakamoʻui kitautolu. Ko hono ua, ko kitautolu ko ē ʻa e kakai kuo tui, ʻoku kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi, kaungā fakanofo kitautolu mo Kalaisi he ngaahi feituʻu ʻo e langi. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ke tau hanga ʻo ʻilo, ko e kakai tui, kuo ʻosi fakatoetuʻu kitautolu, tau fai kitautolu moʻui foʻou, pea ʻosi fakanofo kitautolu, talamai ʻoku fufū ʻetau moʻui kitautolu he langi. ʻA ia, kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi, ko e talanoa ʻetau fakamoʻui. Ko hono tolu, ʻoku ne hanga leva ʻo ʻai ʻetau moʻui ko ē kitautolu ʻoku tui, ke tau toka ʻetau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. ʻA ia ʻoku lau ʻe Paula ko e Kolose vahe 3 veesi 1, koeʻuhi kuo fakatoetuʻu kimoutolu mo Kalaisi, mou toka hoʻomou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi, ʻoku ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. ʻAi homou ʻatamai ke toka ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga ʻo ʻikai ngaahi meʻa ʻo māmani. He kuo mou pekia, ko hoʻomou moʻui fufū mo Kalaisi. ʻA ia, ko e ʻuhinga e hanga ʻetau moʻui ki he langi ke tau ʻai ke mate hotau ngaahi kupu ʻi māmani, ʻa e angaʻuli, ʻa e havala, holi pango, ʻa e feʻauaki, ʻa e mānumanu, ʻa e talamai ko e tauhi ʻaitoli tokua pē ia, ko e ʻita mo e lili, ko e loi. Tau toʻo e tangata motuʻa, sio? Ko e kakai ko ē ʻoku hanga ʻenau moʻui, tokanga ʻenau moʻui ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, tau toʻo e ngaahi meʻa ʻo māmani ʻo ʻai ke mate. Ko hono fā, toetuʻu ʻa Kalaisi, ne mahino ia ki he muʻaki siasi, ko Kalaisi, ko e polopolo e faʻahinga kuo mate. ʻA ia ko e toetuʻu ʻa Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻo fakapapauʻi ʻa e toetuʻu ʻa e tokotaha tui kotoa pē. ʻI ai e ʻaho ʻe ifi ai e taupito fakamui, pea ʻe toetuʻu kitautolu ko eni tui kia Kalaisi. ʻE toetuʻu kotoa pē, ko e faʻahinga ʻe ua e toetuʻu. Ko e toetuʻu ki he moʻui taʻengata, mo e toetuʻu ki he mate taʻengata. ʻA ia, ko e faʻahinga ko eni taʻetui, ʻe lī nautolu ki he ano afi, ʻe fai hano fakamamahiʻi ʻo taʻengata. ʻIo, te nau fakamamahi taʻengata, he ʻoku ʻikai tāmateʻi hono afi, pea ʻoku ʻikai ʻosi hono ʻuanga. Ka ko kitautolu ʻoku tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ikuna kitautolu, fakatoetuʻu kitautolu, pea fakapunakaki kitautolu ki he langi, tau talitali ai e ʻEiki ia. ʻA ia ko e toetuʻu ʻa Kalaisi, ʻoku ne fakapapauʻi ki he Kalisitiane kotoa pē ʻetau toetuʻu ʻo nonofo mo e ʻEiki ʻi he fakatupu foʻou. Ko hono nima, ko e toetuʻu ʻa Kalaisi ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi kiate kitautolu ʻa e pau ke hoko e ʻaho fakamaau. Koeʻuhi, he ko e tokotaha eni fakamaau, ʻa eni ʻoku ne hanga ʻo fakatoetuʻu mei he pekia. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻa Ngāue vahe 17 veesi 30, ʻa e taimi ko ē ne fakataʻetaʻeʻiloa, ne tuku pē ʻe he ʻOtua, ka ʻi he ʻaho ni, Ke kau ʻe he ʻOtua kakai kotoa pē, potu kotoa pē, ke nau fakatomala. Mahuʻinga kāinga ke tau ʻilo, ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha faʻahinga founga ke pehē ʻoku ʻi ai ha kakai te nau moʻui pē nautolu ha faʻahinga founga kehe. Kae maʻu ʻia Kalaisi kuo pau ke fakatomala e kakai kotoa pē. Koeʻuhi kuo ʻosi fokotuʻu ʻe he ʻOtua ha ʻaho, ʻa ia te ne fakamaau ai ʻa e kakai kotoa pē ʻi he māʻoniʻoni. Ko e tokotaha eni kuo ne fokotuʻu ke fakamaau, naʻa ne fakatoetuʻu mei he pekia. ʻA ia, ko e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia, fakapapauʻi ʻe ai e ʻaho fakamaau. Ka mou lau e Ngāue vahe 10, mahalo ko e talanoa eni ko e lea ko ē, fakaʻosi ko e lea ko ē ʻa Pita he fale ʻo Koniliusi, naʻe pehē ʻe Pita, ko e palōfita kotoa pē ʻoku nau fakamoʻoni ʻi he huafa ʻo Sīsū, ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, te ne maʻu e fakamolemole ʻene angahala. Koeʻuhi ko hotau haoʻanga ia mei he fakamaau tuʻunuku. ʻA ia, ko e ngaahi founga ia, naʻe anga ia e mahinoʻi ʻe he muʻaki siasi, ngaahi ʻuhinga ʻe nima ko ia, naʻe mahinoʻi e talanoa ʻo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Toetuʻu ʻa Sīsū, naʻe hanga ʻo fakamahino e fuʻu ivi ko ē naʻe fakatoetuʻu ʻa Sīsū, ko e ngāue ʻiate kitautolu tui. Toetuʻu ʻa Sīsū, naʻe hanga ʻo fakamahino ko hono fakamoʻui kitautolu ʻi hono kaungā fakatoetuʻu kitautolu mo Kalaisi, kaungā fakanofo ki he ngaahi feituʻu ʻo langi. Ko hono tolu, toetuʻu ʻa Sīsū, naʻe talamai, tuʻu hoʻomou tokanga he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo mou ʻai ke mate homou ngaahi kupu ʻoku kei maʻu. Ko e liliu moʻui ʻoku hoko he nofo, ko e hanga tautolu ki he langi, tau moʻui fakalangi tautolu, tau ʻai ke mate e ngaahi meʻa fakamāmani tau moʻui. Ko hono fā, toetuʻu ʻa Sīsū, naʻe fakapapau ʻa e pau ke toetuʻu ʻa e Kalisitiane kotoa pē ʻo feohi mo e ʻEiki ʻo taʻengata. Toetuʻu ʻa e sino taʻefaʻamate, ko e sino taʻefaʻaʻauha, ʻa ē ʻe hoko ʻo ka ifi ʻa e talupite fakamuimui. Ko hono nima, toetuʻu ʻa Sīsū, naʻe fakamoʻoni mai ʻa e pau ke ʻi ai e ʻaho fakamaau, he ko hotau fakamaau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e anga ia e mahino ki he muʻaki siasi ʻo e Fuakava Foʻou, mo e toenga e Fuakava Foʻou, ʻa e talanoa tefito ko ē ʻo e pekia. Talanoa tefito hono nima, ko e toetuʻu ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ʻene hāhā holo. Pea ko e leva e ngaahi meʻa lalahi pē ʻe tolu ko eni, ko e anga ia hono mahinoʻi ʻe he siasi ko ē ʻo e Fuakava Foʻou, ʻa e mahuʻinga ʻo ʻene hāhā holo. Ko e ʻuluaki, ko e hāhā holo ʻa Sīsū naʻe hanga ʻo fakamoʻoniʻi ai ʻa ʻene toetuʻu mei he pekia. Ko ʻene hāhā holo naʻe fakamoʻoni ʻa ʻene toetuʻu. Koeʻuhi naʻe hā ki he toko 500, pehē ʻe Paula, heʻene fakamatala ko ē ʻi he 1 Kolinitō 15, naʻe kei moʻui honau niʻihi, ʻi mou fie ō ʻo vakai, te mou lava pē ʻo ō ʻo sio ki ai. Ko hono ua, naʻe tupu ʻi heʻene hāhā holo ko ia, ʻa e hoko ai ʻa Paula, pea mo Sēmisi ko e tehina ʻo e ʻEiki, ko e ongo ʻaposetolo ʻo e Fuakava Foʻou. Koeʻuhi, kuo na hoko ko e ongo ʻaposetolo, he koeʻuhi naʻa na mamata tonu ki he ʻEiki toetuʻu. Ko hono tolu, ko ʻene toetuʻu ko ia, mo hono kolōlia ko ia, ko ia ia ʻoku tuʻu ʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he lotolotonga hono siasi, ʻa ia ʻoku sio ki ai ʻa Sione ʻi he Fakahā vahe 1 veesi 12 ki he 16. ʻOku tuʻu hono kolōlia, hono langilangi toetuʻu. ʻA ia ko hono fofonga ko e afi, haʻu mei hono ngutu ʻa e heletā fakatoumata, ko hono vaʻe ʻoku hangē ha ngoto ʻumu, noʻo koula hono fatafata, ʻoku ne ʻai ha kofu ʻi heʻene hina. Pea ʻoku ne puke fituʻi fetuʻu ʻi hono nima toʻomataʻu. ʻA ia, ko e langilangi ʻo e ʻEiki toetuʻu kotoa, ko e ʻoku ne tuʻu ʻaki ʻo fononga fakataha mo hono siasi he lotolotonga e ngaahi mamahi ʻoku fekuki mo e siasi. ʻA ia, ko e anga ia e mahino ki he muʻaki siasi ko ē Fuakava Foʻou, ʻa e talanoa makatuʻunga hono nima ʻo e ngaahi talanoa ʻe fitu, ngaahi talanoa makatuʻunga ia ʻoku fatu ai ʻa e fā ʻi he kosipeli, talanoa hono nima ia, ko e talanoa ʻo e hāhā holo ʻa Sīsū, hili ʻene toetuʻu. Talanoa hono ono leva, ʻa ia ko e talanoa ia ko ē, ʻo e pau ke malanga ʻaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he ngaahi puleʻanga, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā ko eni, ko e anga eni hono mahinoʻi, ʻo e pau ke malanga ʻaki ʻa Sīsū ki he ngaahi puleʻanga, ʻe he muʻaki siasi ko ē ʻo e Fuakava Foʻou, ʻi heʻene ʻasi mai kiate kitautolu, mei he talanoa e ngaahi ʻepisitolo. Ko e ʻuluaki, Kosipeli ʻa Paula, ko hono fakahā ia ʻo ha misiteli, e koloa naʻe fufū he kuohili. Ko e misiteli ko ia naʻe pehē ni: ʻOku kaungā kau, kaungā ʻea fakataha ʻa e Senitaile mo ʻIsileli ʻi he fakamoʻui ko ē, ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ko e meʻa ʻi he kosipeli. Sō vahe 3 veesi 6, pehē ʻe Paula ai, Senitaile, kaungā ʻea, kaungā mēmipa, sino taha, kaungā kau he ngaahi palōmesi, ʻia Kalaisi Sīsū, pea founga ʻi he kosipeli. ʻA ia, manatuʻi kapau te ke sio ki he Fuakava Motuʻa, ko haʻa ʻIsileli pē naʻe fai ki ai e palōmesi, haʻa ʻIsileli pē naʻe tala ko e hako pē ʻo ʻEpalahame ʻe fakamonūʻia, ka ʻi he kosipeli ʻia Kalaisi, ʻi hono malanga ʻaki ʻo Kalaisi, mahino ai kuo fakahā mai, Tā ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua mei he kamataʻanga, naʻe kau ai pē mo e Senitaile, pea ʻoku tau kaungā kau ʻi he kosipeli, kau fakataha mo haʻa Siu ʻi hono fakamoʻui ʻi he kosipeli. Ko hono ua, ko e malangaʻi ko ē ʻo e kosipeli, ʻoku ne ʻange ʻa e ʻamanaki ʻo e moʻui taʻengata. Senitaile naʻa tau nofo tautolu he tūkunga taʻe ha ʻamanaki. Moʻoni kapau te mou fakakaukau ki he kuonga kimuʻa naʻe nofo ai hotau mātuʻa Tonga, kimuʻa e hake mai e lotu, manatuʻi ko houʻeiki pē naʻe ʻi ai honau laumālie. Naʻe ʻikai lau kitautolu ko eni ʻa e meʻavale. Naʻe lau kitautolu ko e kainanga e fonua, ko e efu pē kitautolu, ko e kelekele pē ia e fonua. Ko e meʻa mahuʻinga ē, ko e kosipeli ko eni ʻoku ne ʻomai ʻa e ʻamanaki ki he Senitaile. He tau nofo kitautolu he tūkunga ʻo e taʻe ha ʻamanaki. Pea ko Kolose vahe 1 veesi 27, pehē leva ʻe Paula ai, fakaʻamu e ʻOtua ke fakahā ki he Senitaile ʻa e koloa lahi, ʻa e misiteli ko eni, ʻa ia ko Kalaisi ʻiate kimoutolu, ko e ʻamanaki ke langilangiʻia. Sio, ko hono malangaʻi ko ē ʻo e kosipeli, ne ʻomi ki he Senitaile naʻe nofo he taʻe ʻamanaki, ʻa e ʻamanaki kau ki he langilangi ʻo Kalaisi, fakataha mo hono kakai ko ē ʻoku nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fā, ko hono malangaʻi ko ē ʻo Kalaisi, ne hanga ʻo akoʻi kitautolu e Senitaile ki he ʻalunga ʻo Kalaisi. ʻA ia, ko e tōʻonga moʻui ʻa Kalaisi, ko e fakahinohino kitautolu ki he kosipeli, Sō vahe 4, veesi 20 ki he 23, ne ko ʻetau ako ʻia Kalaisi, ʻoku akoʻi kitautolu ki he moʻoni, koeʻuhi ke toʻo hotau ngaahi hala motuʻa, mo e tangata motuʻa, ʻa ia ko e faʻahinga meʻa naʻe ngaohi ia ke kovi, koeʻuhi ko e ngaahi feinga fakakākā ʻa e tēvolo. Ka kuo fakafoʻou eni kitautolu ʻe he Laumālie ʻo hotau ʻatamai, tau ʻai e tangata foʻou ko e tokotaha naʻe ngaohi fakatatau ki he tatau ʻo e ʻOtua. Manatuʻi kuo ngaohi kitautolu he tatau ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe ngaohi ai e ʻuluaki tangata he kamataʻanga ʻi he māʻoniʻoni pea mo e haohaoa ʻa e moʻoni. Pea toki talamai leva ʻa e anga e meʻa, ka ʻi ai pau ke toʻo e loi meiate kitautolu, ʻo te tau ʻita pē ka ʻoua te tau angahala ai, ʻa ia ʻoku mahuʻinga, ʻuhinga ʻita pē ka tau angahala ai, ʻita ho mali ʻia koe, ʻe tangataʻeiki, fakalelei mo mālō, kole fakapakopako koe ki he moʻoni, kole fakamolemole. Fakalelei, muʻa pea mo toki ō ʻo mohe, koeʻuhi ke ʻoua ʻe hū mai ʻa Sētane ʻo ne ʻai ke hoko hono loto. ʻIta ho foha ʻia koe ha meʻa naʻa ke lea ai ki he taʻetā, kole fakamolemole, fakalelei e foʻi meʻa ko ē kimuʻa pea mo toki ʻosi e ʻaho ko ia. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe hū mai ai e kona mo e aka kona ʻo e ʻita mo e ngaahi meʻa pehē, ko e ʻuhinga ki ai. ʻOua te tau tukuange ha faingamālie ʻa e tēvolo heʻetau moʻui. ʻOua ʻe kaihaʻa e kaihaʻa, ka ne ngāue mālohi ki ha meʻa ke ne vahevahe e kakai ʻoku masiva. ʻOua ʻe kei hā e lea kovi mei hotau ngutu, ka ʻi ai ha meʻa ʻe tokoni ki hono langa hake ange siʻetau nofo, ko e ngaahi talanoa ia ke tau tokoni ki ai. ʻOua te tau ʻai ke mamahi e Laumālie Māʻoniʻoni, toʻo e kona kotoa pē mo e ʻita kotoa pē mo e lili kotoa pē mo e kaikaila kotoa pē mo e lau kovi kotoa pē mo e tāufehiʻa kotoa pē meiate kitautolu. Ka tau fefakamolemoleʻaki, ʻo hangē pē naʻe fakamolemole kitautolu ʻe he ʻOtua. Ka sio ko e liliu moʻui. Ko hono malangaʻi ko ē ʻo Kalaisi, ne hanga ʻo akoʻi kitautolu e Senitaile ki he tōʻonga moʻui ʻa Kalaisi ʻi he kosipeli. Ko hono fā, ʻomai leva ʻe he kosipeli, ʻo ne ʻomi kitautolu ko e Senitaile naʻa tau mamaʻo muʻa. Manatuʻi naʻe ʻikai ke tau kau tautolu he lau, naʻe ʻikai ke tau kau he lau ko e kakai ʻa e ʻOtua. Naʻa tau nofo tautolu he ʻunivēsi taʻemaʻu ʻOtua, lau ko ē ʻa Paula ʻi ʻEfesō vahe 6 veesi 11. Taʻemaʻu ʻOtua, taʻe ha ʻamanaki. Naʻe ʻikai ke tau kau tautolu he lau ko ē ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. Ka kuo ʻomi eni kitautolu ko e meʻa ʻia Kalaisi, fai hotau fakaofi ʻa ko hono taʻataʻa, pea lau kitautolu ki he fāmili ʻo e ʻOtua, pea kuo langa hake kitautolu ʻi he makatuʻunga, kau palōfita mo e kau ʻaposetolo, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi ko hono maka tau fatunga motuʻa ia, ʻo tau hoko ai ʻa kitautolu fakataha Siu mo Senitaile, ko e temipale ʻo e ʻOtua. Mou sio ki he mahuʻinga e malangaʻaki e kosipeli ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē. Koeʻuhi tau ʻilo ai, tau kaungā kau ʻa e Siu mo e Senitaile ʻi he fai fakamoʻui, palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko hono ua, tau ʻilo ai, tautolu ko eni ko ē naʻe Senitaile naʻe nofo he tūkunga taʻemaʻu ha ʻamanaki, tau ʻilo e ʻamanaki kau he langilangiʻia ʻo Kalaisi ʻi heʻetau tali e kosipeli. Ko hono tolu, hanga ʻe he kosipeli ʻo akoʻi kitautolu Senitaile ki he tōʻonga moʻui ʻa Kalaisi, ki he ʻīmisi ʻo Kalaisi, ki he meʻa ko ē ko e liliu moʻui, fakafoʻou moʻui. Pea ko hono fā, kosipeli, Ne hanga ʻo ʻomi kitautolu naʻa tau nofo mamaʻo muʻa, ke tau hoko ko e kakai totonu ʻo e fāmili ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e talanoa tefito ia hono ono, talanoa ʻo e pau ke malanga ʻaki ʻa Sīsū ʻi he ngaahi puleʻanga. Talanoa tefito leva hono fitu, ʻa e hāʻele hake mo e toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fai hotau fakamāʻoniʻoniʻi. ʻA ia ko e talanoa hono fitu leva, ʻa e talanoa makatuʻunga ko eni ʻoku fatu ai ʻa e faaʻi kosipeli, ʻa e hāʻele hake pea mo e toe foki mai ʻa Sīsū ke fai hotau fakamaau. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe nima ko eni, ko e anga eni hono mahinoʻi ʻe he muʻaki siasi ko ē ʻo e Fuakava Foʻou, pea ʻoku tau maʻu ʻa ʻenau mahino mei heʻetau lau ʻa e ngaahi ʻipiseli mo e ngaahi tohi kehe ʻo e Fuakava Foʻou, ʻa ia ʻoku nau hanga leva ʻo fakahinohino kitautolu ki he anga ʻenau mahinoʻi ʻa e ngaahi nāunau mo e ngaahi fakakaukau fokotuʻu atu ʻi he faaʻi kosipeli. ʻA ia, ko e mahino eni kiate kinautolu ʻa e hāʻele hake mo e toe foki mai ʻa Sīsū ke fai fakamaau. Ko e ʻuluaki, ngaahi meʻa ʻe nima ko eni. ʻUluaki, ko e meʻa ʻi heʻene hāʻele hake, ʻoku lolotonga pule ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai ʻi he ʻaho ni. Pea kuo pau ke ne pule ai pē, fakatatau ki he lau ʻa Kolinitō vahe 15 veesi 25 mo e 27. Kae ʻoua kuo ne ʻai hono fili kotoa pē ki hono tuʻunga vaʻe. ʻA ia ko e fili fakamui ke fakaʻauha ko mate. ʻAho ni, kei tāmateʻi pē kitautolu ʻe mate, teʻeki ke fakaʻauha ʻaupito ʻa mate, ʻe toe fakaʻauha he taimi ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki ke fai fakatoetuʻu kitautolu. ʻA ia ko hono ʻuhinga, hono mahuʻinga ʻene toe hāʻele mai ke ne fakatoetuʻu kitautolu mei he mate, ke tau ʻai e sino toetuʻu taʻefaʻamate, tau nofo mo ia ʻi he fakatupu foʻou. Ko hono ua, ko e meʻa ʻi heʻene hāʻele hake, kuo ne toe ʻave ʻetau moʻui ko ē ʻa kitautolu kakai tui, ʻo fufū fakataha mo ia ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ʻi langi. Talanoa pē ia Kolose vahe 3, veesi 3 mo e 4, ko ʻetau moʻui ia. Ko fē ʻetau moʻui ko ē ʻa kitautolu tui, fufū ia mo Sīsū ʻi langi. Pe kuo tau pekia, lau ʻa Paula, Kolose vahe 3, veesi 3, tau moʻui fufū mo Kalaisi ʻi he ʻOtua. Pea ka ʻiloange ke toe hā mai ʻa Kalaisi, pea te tau hā mai foki mo ia ʻi he lāngilangi tatau. ʻA ia, ko ʻetau nofo ʻamanaki ko ē ki he hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi, te ne toki hā mai mo ʻetau ngaahi moʻui, fakatoetuʻu hotau sino, fakatahaʻi ʻetau moʻui, ʻetau moʻui ko ē ʻi he tukufolau atu ʻo nonofo mo e ʻEiki, ʻo fai ʻetau pekia. Ko hono tolu leva, ko e meʻa ʻi heʻene hāʻele hake, ko ʻene toe teu ke ne hāʻele mai, ko ʻene hāʻele hake ʻoku ne lava ai ke ʻomai ki he siasi ha kau faiako, kau ʻevangeliō, kau faifekau, ke tau kaungā ngāue mo e kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa, kau ʻaposetolo ʻo e Fuakava Foʻou, ke langa hono siasi, ke matuʻotuʻa fakalaumālie, koeʻuhi ʻoku kei feliliʻaki kitautolu, feʻaveʻaki fano kitautolu he ngaahi matangi fakaakonaki kotoa pē. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi matangi fakaakonaki ʻoku hake mai ki he fonua, pea mo ne hanga feʻaveʻaki ʻetau moʻui. Ka ʻo kapau ko e ʻuhinga hono ʻomai ʻe he ʻOtua e kau ʻevangeliō, kau faiako, kau faifekau, ke kaungā ngāue mo e kau palōfita, kau ʻaposetolo, ʻoku ʻikai foki ke toe lava ke fokotuʻu ha palōfita he ʻaho ni, hangē ko e palōfita Fuakava Foʻou. ʻOku ʻikai ke toe lava ke fokotuʻu, mo e kau palōfita Fuakava Motuʻa, pea ʻoku ʻikai ke toe lava ke fokotuʻu ha ʻaposetolo he ʻaho ni, hangē ko e kau ʻaposetolo ʻo e Fuakava Foʻou. Ko e kau palōfita Fuakava Motuʻa naʻa nau lea nautolu he tuʻunga ʻo e ʻOtua. Ko e malanga palōfisai ia ʻo e Fuakava Foʻou, ʻoku ʻikai ko e tatau ia mo e malanga. Ko e malanga palōfisai ia ko e meʻa naʻe fai pē ia maʻu fakahā pē, tuʻa fai te kiʻi vahevahe, hangē pē ha te kiʻi talaloto he polotu ʻaho, ko e hā e ngaahi meʻa ko ia. Ko e fakakaukau ia, ʻoku ʻikai ke ne maʻu he malanga palōfisai ia Fuakava Foʻou ʻa e mafai ko ē ʻo e kau palōfita Fuakava Motuʻa. Pea ko e kau ʻaposetolo leva ʻo e Fuakava Foʻou, ʻoku pau ke te hoko kita ko e ʻaposetolo naʻa te mamata tonu ki he ʻEiki toetuʻu, pea naʻa te fononga mo Sīsū mei he kamata mei hono papitaiso he papitaiso ʻa Sione, ʻo aʻu ki heʻene hāʻele hake ki he langi, ka te hoko ʻaposetolo. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kau ʻaposetolo ʻa e siasi ʻo e ʻEiki he ʻaho ni. ʻOsi e kau ʻaposetolo ia. ʻOsi e kuonga ko ē ko ʻenau ngāue naʻa nau hiki tohi Fuakava Foʻou. Pea ʻoku ne hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻomai e kau ʻevangeliō, kau faifekau, kau tauhi sipi, mo kitautolu ko ē kau ʻevangeliō, kau misinale. Koeʻuhi ke tau kaungā ngāue mo e kau palōfita Fuakava Motuʻa, he Fuakava Motuʻa, mo e kau ʻaposetolo he Fuakava Foʻou heʻenau ngaahi ngāue, koeʻuhi ke tau hanga ʻo langa e siasi ʻo e ʻOtua ke matuʻotuʻa fakalaumālie. Koeʻuhi ke fokotuʻu maʻu kitautolu he tui taha ko ē, ʻa ia ko e tui taha, e tui ko ē naʻe ki he kosipeli, taha e kosipeli naʻe fuofua tuku mai ki he kau ʻaposetolo mo Sīsū, ʻa ia naʻa tau maʻu ʻi he Fuakava Foʻou. Ko e ʻaho ni ʻoku haʻu e kakai ia mo e meʻa ʻa e laumālie. Ka ʻi ai ha meʻa ʻa e laumālie ʻoku fehangahangai mo e meʻa ko ē ʻoku tohi he Tohi Tapu, pea ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu ʻi he mafai ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e loi ia. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻe ia ʻo ʻOku ʻikai ke haʻu ia mo ha meʻa ʻo tuʻu fehangahangai mo e meʻa ʻa e Laumālie ko ē naʻe fakamānavaʻi ʻaki e Tohi Tapu. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe fakamānavaʻi ʻaki e Tohi Tapu. Pea kuo pau ʻoku ʻikai ke loi hotau ʻOtua ke pehē naʻa ne folofola ki he meʻa ʻe taha he Fuakava Foʻou. Talamai ʻoku ʻikai ke tonu ke malanga e kakai fefine he Fuakava Foʻou pe te nau maʻu mafai he siasi e kakai tangata. Kae haʻu tokua e Laumālie he ʻaho ni talamai ʻoku sai pē ia. Ko e laumālie ʻo e loi. Heʻikai ke haʻu e Laumālie ʻo talamai he kuonga ko ē Fuakava Motuʻa, ko e fakasōtoma, ko e meʻa fakalielia ia, ko e angahala ia ki he ʻOtua. Pea haʻu ha laumālie foʻou he ʻaho ni talamai tokua ʻoku sai pē e fakasōtoma. Ko e laumālie loi ia ʻoku haʻu ʻo ne talamai ʻoku sai e fakasōtoma. Ko e meʻa ʻoku talamai he Tohi Tapu, ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe fakamānavaʻi ʻe hono Laumālie Māʻoniʻoni, taau ke tuʻu pē ʻo taha. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia. Hāʻele hake ʻa Sīsū, ʻoku lau ki ai ʻEfesō vahe 4 veesi 11 mo e 13. Ne hanga ʻe ia ʻo foaki mai kau ʻaposetolo, kau palōfita, kau ʻaposetolo Fuakava Foʻou, kau palōfita Fuakava Motuʻa, kau ʻevangeliō, kau tauhi sipi, kau faiako. Koeʻuhi ke nau hanga ʻo fakanaunauʻi ʻa e kau māʻoniʻoni ki he ngāue fakafaifekau, ko hono langa hake e sino ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke tau aʻu kotoa pē ki he tui taha, he ʻiloʻi ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke tau matuʻu ʻo tuʻa fakalaumālie ai ʻo aʻusia ʻa e kakato ʻo Kalaisi. Koeʻuhi ke ʻoua te tau kei hoko hangē ha kau valevale, ke feliliʻaki kitautolu he ngaahi matangi fakaakonaki kotoa pē, ka tau tuʻu maʻu ʻi he ngaahi fakahinohino ʻa e Tohi Tapu. Ko hono fā, ko e meʻa ʻi heʻene hāʻele hake mo ʻene toe hāʻele mai, te ne toe foki mai, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakamaauʻi ʻa e kakai taʻetui, mo kinautolu naʻa nau fakafepakiʻi ʻa e kosipeli. 2 Tesalonaika vahe 1, 6 ki he 10, ʻOtua te ne totongi e fakamaau totonu kiate kinautolu kotoa pē naʻe fakamamahiʻi kitautolu kau Kalisitiane, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakatauʻatāina mo teange kitautolu mei he ngaahi mamahi ko ē naʻe fai kiate kitautolu. Pea ʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni ka toe hā mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ne hā mai mo ʻene kau ʻāngelo ʻi he mālohi, pea te ne toʻo ʻe ia, te ne fai e sāuni maʻatautolu ʻaki ʻa e afi. Ka ko kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻilo e ʻOtua, mo kinautolu naʻe ʻikai talangofua ki he kosipeli ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ne totongi kiate kinautolu ʻaki ʻa e fakaʻauha taʻengata. ʻIo, fakaʻauha taʻengata. Fakaʻauha ʻa e ʻOtua kuo pau ke hoko ʻo taʻengata. ʻA ia ko e meʻa kuo pau ke ne foki mai, ke ne fakaʻauha e kau taʻetui, mo kinautolu naʻa nau fakafepakiʻi e kosipeli. Fika nima leva, ko kitautolu ʻe tui, ko ʻene toe hāʻele mai ʻe fakatahaʻi kitautolu kiate ia, ʻi heʻetau punakaki kotoa pē. Meʻa ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai ʻa 1 Tesalonaika vahe 4, lau ko ē 1 Tesalonaika vahe 4, ko e veesi 16 ki he 18, ʻe hoko mai ʻa e ʻEiki, pea mo e vakavakau mei langi. ʻI he leʻo ʻo e ʻāngelo, pule, mo e talupite, nautolu naʻe pekia ʻia Kalaisi, nau toetuʻu, tautolu kei moʻui, ʻe ʻohake kitautolu ke tau fetaulaki. Tau punakaki fetaulaki mo ia ʻi he ʻao. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku taʻefakatohitapu, ngaahi fakakaukau taʻefakatohitapu e punakaki, ko e pehē tokua ʻe punakaki pē ia pea hoko atu e moʻui. ʻE ʻikai. Ko e punakaki ko e ʻosi ia. Punakaki e kakai ko ē, ka hanga leva he ʻOtua, talamai ko ē ʻe Pita, ʻe tutu ke vela ʻo vai e meʻa kotoa pē he fakaʻauha e maama motuʻa ko eni, kae fokotuʻu ʻa e maama foʻou, ʻa e fakatupu foʻou, ʻa ē te tau nofo ki ai mo e ʻEiki ʻo taʻengata, ʻa e Selusalema foʻou, langi foʻou, mo e fonua foʻou. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ia ʻe nima ko e anga ē hono fakaʻuhingaʻi ʻo e talanoa tefito ko ē hono fitu, e ngaahi talanoa tefito, ngaahi talanoa makatuʻunga ko ē ʻoku fatu e ngaahi faʻi kosipeli, ʻa e talanoa ki he hāʻele hake mo e toe foki mai ʻa Sīsū. Hāʻele hake ʻa Sīsū, ne pule ki he ʻunivēsi mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, kae ʻoua kuo ne fakaʻauha hono fili fua pē ʻo kau ai ʻo mate. Ne ʻave ʻetau moʻui ʻo fufū he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ne fai ai hono foaki ha kau faiako, kau ʻevangeliō, kau faifekau, ʻetau kaungā ngāue mo e kau palōfita Fuakava Motuʻa mo e kau ʻaposetolo Fuakava Foʻou, ke langa e sino ko e siasi ki he matuʻotuʻa. Pea te ne toe foki mai, ke fakaʻauha e kau taʻetui mo kinautolu naʻa nau fakafepakiʻi e kosipeli, ke fai e fakamaau ko ia. Pea ko kitautolu e kakai tui heʻene toe foki mai, ʻe punakaki kitautolu ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he langi. ʻA ia, ko e konga ʻuluaki eni ʻo ʻetau ako hono nima, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tuku atu kiate kimoutolu, ko hono fakaʻuhingaʻi mei he Tohi Tapu, ʻa e anga hono mahinoʻi ʻi he muʻaki siasi ʻo e Fuakava Foʻou, muʻaki kau Kalisitiane, ʻa e talanoa ʻe fitu, ko e ngaahi talanoa tefito ia, fatu e faʻi kosipeli. Talanoa e papitaiso ko ia ʻa Sione, talanoa ʻo ʻene ngāue fakafaifekau ʻa Sīsū ʻi māmani, ko hono teange kitautolu mei he pule ʻa e tēvolo. Talanoa ʻene pekia, ʻene toetuʻu, talanoa ʻene hāhā holo, pau ke malanga ia, talanoa ʻe pau ke malanga ʻaki ia ki he ngaahi puleʻanga, talanoa ʻene hāʻele hake mo ʻene toe foki mai. Tau toki hoko atu heʻetau konga hono ua ʻetau lēsoni ko eni ki he fakakaukau ko eni, ʻo e anga leva hono fakaʻuhingaʻi ʻo e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ʻa e anga ʻene ʻuhinga, ngaahi kosipeli foki naʻe talanoa ki he ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻi māmani. Ka ko e anga ko ē hono fakaʻuhingaʻi e ngaahi meʻa ko ia ʻe he muʻaki siasi ko ē Fuakava Foʻou, he mahino ko ē naʻa nau maʻu mei hono liliu kinautolu ʻe he kosipeli. Tau toki hoko atu ai. Mālō.